Quiero que sea hermana conmigo mi florcita. O si no, sañendita de Contigo viviré, aunque sea en mi pensamiento. Ndaikatúi con un momento ndehegui che resarái. Tal vez fue el destino que tanto me insistía. Aju hag̃ua mi querida nderehe che tavyete. Tu perfume llevaré en mi corazón guardado. Oikova'erãmo pa ára chendive amano meve. Kóina hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. Kóina hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. Bueno, buen día, buen día, buen día, péicha ja ñamoñepyrũma hína ñane rembiapo ajépa. Kai'uhápe purahéi maitei enterovete ave. Ja oĩma ñanderehe japysaka hína ko aravópe. Aipara péicha ja agradecer Tupã Ñandejára ome'ẽ tesãi tetia'e kyre'ỹ jatopa hag̃ua che oñondive ko este día día miércoles mitad de semana ajépa pya'ete niko jaha hese. Akyre'ỹ ha tetia'e ko peine oñeg̃uahẽ jeyma ñande tapỹi enterove tapỹi ko'ág̃a guive ñande pykovépe avei ñande ñag̃uahẽma avei ñambokatu hag̃ua ñane rembiapo. Avei kai'uhápe purahéi jeva. Jakai'u ñandekuái ha ñakomparti. Bueno, el día 9 de noviembre del año 2022, jikuaha lleva la ascenso nacional. Peapaiténtema oĩna jepa. Ha hi'ãite ñane irũnguéra opyta ñañeha'arõ, ñaha'arõ la ñane censita-pe japyta la ñande tapỹime. Ñaha'arõ la ñane censita-pe. Bueno, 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 mba'éiko jaguerekomi ñamombe'u ayudekuéra hína jahechami ñande pronóstico mba'etekópa oñekomportáta hína este día ára jeva. Ñamañami hese. Maitei rory enterovete tapichakuéra tenduhápe jetopáva ñande jepesakápe Popular Canindeyú reve. Peñango ja roimetéma penendivekuéra. Péicha avei ñaime a través de YouTube, Radio Popular Canindeyú 95.5 ikatu tapichakuéra ñanderecha ñanerendu avei. Sin problema. Sí, pues. He'íko ñandéve ñande pronóstico hína para el día de hoy. Fresco a cálido, cielo parcialmente nublado, vientos variables. La mínima de 16 y la máxima de 30. Y para el día de mañana, jueves 10, fresco al amanecer, luego caluroso por la tarde, cielo parcialmente nublado a nublado, vientos variables, lluvia dispersa con ocasional tormenta eléctrica desde de la tarde. La mínima de 17 y la máxima de 31. Y para el día viernes, he'i ñandéve cálido a caluroso, cielo mayormente nublado, vientos variables luego del norte, chaparrones con ocasionales tormentas eléctricas. La mínima de 19 y la máxima de 31. Bueno, ha péicha jepe jahecha la ñande pronóstico del tiempo. Ñambokatúma ñande audiencia-pe. Ñane rendu hína tenduhára ko'ág̃a ja oĩmbaite hína itapỹime. Oha'arõ hína la cencita-pe. A partir de las 5 de la mañana guive nikatuvéima ñasẽ hína ñande rógagui japytáma ñaha'arõ la ñande cencita ojapo hag̃ua che la ñane censo. Bueno, ganó ayer Sportivo Ameliano a Nacional 2 a 1. Y así también ganó Olimpia 2 a, eh, Sportivo Ameliano Nacional ganó 2 a 0. Pe a la che ya 2 a 0 gana. Y así también Olimpia ganó ahí 2 a 0. Y el rey de Copa, Olimpia Olimpia gana y llega con todo a favor para gritar campeón. Olimpia sigue insaciable, sumó este martes su novenario victoria seguida ante Sol de América y quedó a un pasito de su estrella 46 en el fútbol paraguayo. Bueno. Con un extraordinaria de Derly González, Olimpia venció este martes de 2 a 0 a Sol de América por la fecha 21 del torneo Clausura 2022 y quedó a un paso de título gracias a su tremenda rancha de victorias. Bueno, felicitaciones a los invita, ganó. Ya enseguida opakuéjyma torneo lleva. Bueno. Cuarto censo indígena. En el país, el país, el país entero se prepara para su primer censo por la post pandemia. Bueno, línea habilitada de la radio gratuita en un mensaje a mamoite guive ñohendu tapichakuéra tenduhára pidopa jepysaka por rehe. Péina ñanerendu como siempre ña Teresa Guayuá moite Mburukujágui ha'e ojereportáma ñane renduetémoi. Maitei rory ndegua doña Teresa. Reitopa jepysaka péina ñane rembiapóre. Bueno, iporã ñamombe'umi la ñande audiencia-pe, ajépa ñane rendu hína tenduhára ojetopa ñande jepysaka, pero ojepota peteĩ pausa musical. Ya, ya ñamoñepyrũna tembiapo ñahenduve purahéi ha upéi jajúma ñamombe'u ojupekuéra hína mba'e mba'épa hína ñañembokatúta este día ára ajépa. Bueno, ya mbyky ñangatu, jaguerekóma hína 4 de la mañana 23 minutos. Ñahenduve purahéi. Oime mba'érõ jepokuaáma ha oikuaáva tojapo. Che avei katúnte che kane'õma hetaite árama ha'arõ. La esperanza tuicháva ha'e ha'éva siempre ikatúvo. Séichante oimérõ ndoguerekóiva la ikatu'ỹva hejapuku. Oime mba'érõ ojepokuaáva ha'e oikuaáva matojapu. Chave ikatúnte che kane'õva hetaite árama ha'arõ. Debe añónte mi azucena, hoy dedico este suspiro como nunca he podido nerena. Hoy por eso tu pasé con la nota de un cautivo, que debe la verdad. Hace mucho que he sufrido y hasta hoy sigo sufriendo, solitario voy siguiendo, será pe mi nombre. Cuántas veces hay por lugares apartados, a eco a suspiraba la verdad y Esa luna guiadora será pe mío esa peba, se va embriación hueva, se yo puramo. Cuántas veces hay coño que se ñe a la hoguera, au pesa jareja eva la verdad. Eres blanca palomita de la selva milenaria, la canora solitaria de yo mi bandera y te. Pepe ari ya te toda la dicha y alegría, se te coisa sufrir la verdad y te dejé. Hoy por eso mi azucena, la distancia y el tiempo ya me forma un concierto cuo amo Y hay ante una hora de recuerdo. Ajá, esta coipa y te van a ver. Solterón tuya y novillero y te amita cuña y Mateo gusta. Jaela y pinta ya no me ve y me si mi hija De 14, 15 jaela y receta pea y el doctor supeo man sorprendido a puta. Ya y cuama jaro topa. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Rubí Teresa rory, ejura che moirũmi. Ndovaléingo ne ñaña, che ndive Rubitami. Che ha'e nde rayhu'ami, oikovéva en este mundo. Ndaikatúiva ni un segundo, ndehegui che resarái. Neñañágui chendive, che rejava'ekue cheaño. Apytáva che aho, nderehe Rubitami. Umi nde yvotymimi, nderehénte ojeruréva. O si no koipirupáta, eju ne regami. pe reikoháre. Mas que sea gua'uhápe nemandu'a cherehe. Yvytúre ajevaléta ne rendápe tog̃uahẽ. Ha'émante oikuaáne mamoitépa nde reime. Ahasáta mante che imbeguévape aha. Péichaha hatã porã romombyry ikatu apyta. Jepéramo ko amaña jey che rapykuérévo. Sapy'a ko ajevysérõ che kane'õva hag̃ua. Decisión la mantenérõ vy'arami kuajuhúne. Otro yvytu che pejúne heta ndavy'ái rire. No che poséi nendive, sino que opa la paciencia. Desde hoy brilla mi ausencia, nde reimehápe guive. Heta tiempo aha'arõ che rayhuha hesasẽgui, péro péina nde mbeguégui che jeho ne pogana. Che ko che bueno de más, péro péicha sapy'ánte. Taha'e ha'evaichaguápe oimo'ã'ỹ aheja. Bueno, ya en las 4 de la mañana, 33 minutos, ya compartí ya ñane pues ya kai ya ni nunca ndive ko este día a día día miércoles 9 de noviembre del año 2022. Maitei rory mante hi'ára otyg̃uahẽ oĩ katu tengo mine oĩ cumpleaños a un santo ára jepa maitei rory mante. Péicha ñambokatu ñane rembiapo hína kai'uhápe apurahéi jakai'u ñane irũnguéra jetopa ñande rehe jepysakápe jakai'u ndiko hína. Bueno, línea habilitada ikatu hag̃uáicha ñaenvia ñane mensaje ha'e 095 95 95 88. Péape ikatu ja envia la ñane mensaje momoite guive ñañohendu hína. Ñaenviántema. Tapichakuéra tenduhárape jetopa jepesaka hína. Ha ko kyre'ỹ ha tetia'épe roime penendive hína. Ñahendu ñane polka jepa. Sí, pues. Amaitei enterovete ñanerendu hína. Ko'ág̃a mire katu ñanerendu ñanerendu porque ikuaaháicha jepa eh, Ñane irũnguéra pe itapỹipe hína ojetopa hína no ndaikatúi moõve jaha hína jeva. Ñane tapỹime mba'e ñane irũnguéra oĩmba hína itapỹipe ojetopapa hína upérupi. Ohendu la tembiapo hína. Oje'eháicha ñande jepáina japyta la ñande róga hasta las 6 de la tarde. La cencita a partir de las 5 oñemovilizátama hína ajépa. Ha he'i ñandéve japytami hag̃ua la ñande tapỹimi ñarõ la cencita hína. Con amabilidad ja recibi la ñane cencita-kuérape. Ha ñane censapa ha ndaikatúiti ñasẽ hína, aníkena ág̃a oñecensapa ha mo'ãve ikatúma pesẽ. Oñekumplíe la horario ikatu la ñasẽ. Péicha naniag̃uiti oĩ la confusión pa ñañekonfundi ajépa. Bueno. Aiporãko ja ñanerendu ñane irũnguéra oenvía ñandéve un mensaje. Ñahendumína mba'épa he'i ñane irũnguéra. Katu ñañohenói al 85 95 95 88 tapichakuéra ñanderecha hína diferente punto, la gente de Ypacaraí, a la gente de Coronel Oviedo, a la gente de Sapucai, Barrero, umi rupi ñanerendupaite hína. Ñahendumína mba'épa he'i ñande audio. Buen día Abel, ahendu ne ko'ẽ porã ha péva che mbovy'a. Che jeýma hína he'íne jela ikyre'ỹva ha'éta che. Iñate'ỹva ha ikyre'ỹ ajépa. Ha Vilma Graciela katu peteĩ maitei rory ave he'ika ndéve, apotypei hína ha orrega hína nosẽmo'ãiete voi roha'arõta hína la censista kuérape ha ápe tembiapo pépa roĩ hína. Ohendusetei la imúsica versión bandita, he'i Vilma Graciela ág̃a sajemi ojerreportáta he'i opytu'uja. Voietemi ropu'ãgui ha péa ko mba'e guasu hína pe voi japu'ã ko hetave mba'e tembiapo ñamotenonde hína. Avy'aitei como de siempre nde retia'e ne kyre'ỹ jepiveguáichante ha ehenduka ore pe ñane música paraguaya pe ñane mba'eteéa. La expresión más rica del mundo he'i oĩ umi ñe'ẽkuaáva hína. Upeichaite voi. Ha avy'aitei rohendu rehe ha rosegíta rojapysaka ñane programación-re che maitei avei enterovéa opu'ã voi ápe ohendúva hína kai'uhápe purahéi. Néi, aguyje nde ña Teresa-pe, ña Teresa ñanemomaitei mo'ãi. Apéicha ko ñane irũngue ñanemomaitei hína jepa ha jajeporeka, jajeporeka ag̃aite purahéi ñahendupáta. Ag̃aiténtema oĩ. Eh, oimemi ñande música el amanecer ñahendumi pe ñamokyre'ỹve katu jaha la ñande música. Bueno. Péango igusto ahí ñamoĩta oĩ mokõive la ñande fondo tahína ko'ág̃a jepa. Amanecer ha péicha ahí el parejero. Epa. Ha tapichakuéra ñanderesa ñanerendúvape g̃uarã maitei rory. Horyve ajépa ha heta ko ñanerendúva chiperos kuéra avei ha'ekuérango japytu'uimíta avei japytu'uimíta chipero kuéra avei japytu'upaitéta ningo ajépa ñane ñaha'arõ la ñane censita kuéra censita pe og̃uahẽta ñande visita ha ha'e jey jey ajépa con amabilidad jarecibi la censita pe. Ani oĩ jakyhyje ndaipói ni una parte ña ñafirma hag̃ua, ndaipói mba'evete la ñafirma hag̃ua. Bueno. Ha ñande ndovale ñañenega el ascenso porque hay un multa. La sapy'ánte ñañenegasẽ la ascenso-gui. Bueno, y ya bueno, por allá como 4:39 minutos. Ñamokyre'ỹ ñane tener creencia no ñane pero van a de bella Aprovechar checo tiempo y mi y co feriado. Hey, ma ñane guaina o que mi na. Anga pe ahorita ven más muata hey. Bueno. Ay, pero ñande ña gente pura hey ya huele como 4:40 minutos. Ya yo cuello y tuve pa poner mi pura hey mi en voz e iré teñugue lleva. Por camina de. Reina querida, joya de mi alma, na aguanta y coteza. Naika tu ei mandere que se ay con y sapu a mí. Roja y jugar y guau y roja y una mano me ve. Se le peisa jura el cuento pa el cuento se prenda a mí. Kóina hyapy yvytúre tay'uhápe purahéi. Aikuaasemínte doña de mi vida che piko querida pechante va'erã. Oime palestino la oñecumplíva jererõ áicha resẽ che reja. Upyharevérõ oñe'ẽ asýva purahéi jovýpe umi korosíre. Ha che anga ko'ápe che añóma jecháva ajepaitýnte ko che rekove. Pytũmby og̃uahẽ orasa rohekáva nde rekohaguépe aike hasẽ. Ajépa itriste che la ahasa nde neñañáva ág̃a chendive. Ma'erã piko nde ahecha che reja nde rogakuemíme che añóma jecha. Nacherendavéiva che año ndavy'áigui asẽva pe okáre ajepasea. Che consolahávo chéve opytáva nde reho guive ko che mbaraka. Ndacherayhuvéigui reho che rejáva ñembyasy poguýpe aikove hag̃ua. Pyhare añeno akemi hag̃ua ha che ropevývo rejuguáicha nde. Apaga jecha che añomi jeýnte ajepa itriste ko che rekove. ilusiones se alejan, mi esperanza está perdida. Ya no espero en mi partida aquel beso ni un adiós. El destino se interpuso a la gloria prometida que juramos junto un día con la dueña de mi amor. Recuerdo una noche muy triste de otoño, la parca maldita me la arrebató y desde ese instante mi alma bohemia busca su solaz sin poder encontrar. En las horas de nostalgias vive todo mi recuerdo, los amigos más queridos y mi rancho de bohemio. Adiós pueblo, ya te dejo, mas no puedo remediar. Como un barco a la deriva voy sin rumbo a navegar. Pero un gran recuerdo de mi vida triste nublará ese cielo del pueblito aquel. Dice que en las noches muy triste de otoño ya no escucharán mi canción y mi adiós. Ange pyhare ñenóvo akemimo'ãg̃ua Kahechapa upe aja michĩmi ndapytu'úi Ne'írãramo g̃uarã nde jevýntema vaicha Rejúvaicha che renói apáyha ndorojuhúi Apu'ã guapy upépe che añomi anga apensa Mba'érepa ko'ãicha ko'ág̃a añeñandu Mba'e mba'e ajapórõpa ikatúne che rerovia Ko ndéve g̃uarãmínte arekóva mborayhu. Si nde ningo mi reina rerovia ranguemo'ã, mba'eichaite pevépa nde rayhupápe aiko asy. Rerekómango loísa nde podérpe hasta che ánga ha upevére ne ñaña chendive che Tupãsy. Ha upéicha apensahágui arete kuakeve'ỹre apyta jevy ra'e che ropevy sapy'ami. Rehokuévoma ra'e reipe'a upe nde juru ha ipaha che mboadio che reja tyre'ỹ. Ko'ápe rehendupáma che py'a remimbyasy, ange pyhare entero che monge jepoyhuva'ekue. Ajerure ne Tupãme che korasõ tojopy. Año oñekumpli che kuáipe ko'ã che képe guare. Bueno, 5 de la mañana, 4 de la mañana 51 minutos, a que las 5 jepokuaaite. Bueno. Ha péicha ñande ñaime ñane rembiapo péina ka'yguápe purahéi jaha, hese ikatu porã ñahendu ñane música paraguaya. Ñakomparti ñane irũnguéra ndive hína ko este día, día vier, miércoles. Pya'ete jaha hína japa. Iporãko hína japa ja ombe'u ñane irũnguérape japa pytãmi hag̃ua la hógape oha'arõ la censita-pe hína. Pe ja'e hína la ñane irũnguérape japa. Oha'arõ hag̃ua la censita-pe hína. Jaikuaaha a partir de la 5 guive ikatu ñasẽ la ñande rógape ag̃aite héra ndéma upéva. Ndaikatuvéitama hína ñasẽ ñande rógagui. Bueno. Ya ñohenoikuaa avei ne tapichakuéra ñañohendu ikatu ñañohenói ñañomaiteína ñañohendu hína ñañohendu háina jepa. Maitei rory ñane ñane okaháre como siempre. Tapichakuéra jepe jepe nomba'apomo'ãi hína he'i ñanerendu igual hína okaháreve maitei rorýva nde. Pérovi ñanerendúva hína jepa. Heta ko la tenduhára oĩ ohendúma voi opu'ã okai'u ñanendive hína. Ag̃aite ñahendúta hína la Vilma Graciela jarekóma hína preparado. Ja ag̃aiténtema ñahendúta ñainteresa ag̃aite herántema. Persona en línea, máva ñanerenói. Ñahendumi chupe maitemi mba'éichapa. Kóva Abel. Mba'éiko he'i Genaro hína. Ave akai'u hína japysaka la programa. Ndéiko neretendéi la epyta la nde rógape he'íngo ndéve. Bueno. Ave apytáta teja. Epytáta jepa. Apytáta teja hína apeka hesekuéra. No ha japeka'íta ko hesekuéra hína jepa. Sí. Upéicha. Mba'éiko la un jami he'i Julio sapy'aite ora. Sí, upéicha upeichaite. Okyhyjepánte lo mitã kyhyje momento ha oĩ okañy che hóga ha mba'e, o sea, ndapeka ha mba'e he'i. Aníketi. Con su ciudadano paraguayo kuéra epyta nde rógape ne entendéi pio. Bueno, ahendu mo'ã, vai nde GLTI. Hendu pio. Iya, aikuaa. Eh, ohendu mo'ã oĩ, la nde GLTI he'i. Ha péicha ko hína. Iporãitemíko ha he'i ko ñandéve ndaipóri jakyhyje hag̃ua, péva como siempre como cada año ojejapo voínte jepa. Ndaikuaái che cada cinco años ojejapo la censo. Sí, cada diez años he'i. Eh, diez años ha péva ko ojejapo voínte ha ndaipóri jakyhyje hag̃ua ni ninguna manera ndaipóri la ñafirma hag̃ua avei ñande ya solamente ojapóta ñande algún pregunta ha ñakompleta ha jaho la Guarani sí. Ya ohasáma otro tapỹi oho hese hína. Ñambopupu a un puchero porã jakaru ha jaseka'i he'i. Upéicha. Néi, ha iporã mba'e purahéipa. Ajeruréta ndéve peteĩ música, dos música hína. Mba'eichaguaitépa angirũ. Pe ha uno por uno amombyta che jopya he'i. Aníketi, ñahendúta. Oñetéma a ver. Aguyje nde Genaro. Che nde avei. Péicha ñane angirũ Genaro. Che mbaraka ysapy he'i. Mbo'e no sé mbaraka ysapy jareguerekoitéma jareko otra persona en línea maitei mba'éichapa. Ha la hína mba'e ivaíta la péicha ñañohendu ñaína aĩguave ha ndéko eikuaa ko amba'apóta hag̃uáicha che voi apu'ã. Aníketi. Aha ajapo peteĩ trote iñamete Casa Paraná entre amo Julio Ferreira rogakue ypyetépe aha ha upéi aju jey. Ha ndéiko nde nehendúi la epyta nde rógape oje'e ndéve. Nohane'ĩa ko ko'ẽmba hína. Hene'ã ko'ẽmba. Ne'ĩrĩ. Ne'ĩrĩ. Maitei ñande Luis. Ha iporãiteíngo haber hína ko Censo Nacional de Población y Vivienda. Ko'ág̃a ko lastimosamente ñaime época de política-pe ha oĩ la político ojodeprestigiaséva, porque che ahendu kuehe aĩ peteĩ programa del Partido Colorado-pe he'i aĩ peteĩ ñande rapicha hína kuri la Santi Peña oganáramo oikopa jahopáta puto la paraguayo ha leviana la kuñágui ha ahendu aĩ kuehe oikuaa peteĩ pe programa. Agua ndopa porãi che la campaña proselitismo-pe ko'ã ojepoi. So, che ahenduse opoíamo lo mitã proyecto de trabajo, mba'éichapa amigo ñamejoráta la situación de la persona con capacidad diferente, mba'épa ikatu jagueru la adulto mayor-pe, tapicha agricultor-pe, trabaja, trabajo oipota oñeñe'ẽ ndaha'éi ko'ã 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 desprestigio rehe. Ha péva ko la ojapóva hína umi otro movimiento-gua, otro movimiento político-gua pe'águi opoi akue hikuái. A ver, péva ko comúnmente oñemosarambi la ani hag̃ua la censita-kuéra oporandu ñande la ojegumoasa donde folleto la refirmataha hese ha refirmataha iko ideología de género, ndaha'éiko upéicha. A ver, chéko la Censo Nacional de Población y Vivienda añeñandu guive ojejapóva ha péagui iñimportante la habitante del país jaikuaa mboýpa oĩ tapicha ndahógaiva oikóva calle-re, tapicha itrabajo'ỹva, tapicha ifamilia'ỹva ko che porte kua ha'eñorei, umíva umi mba'e entre persona con discapacidad, adulto mayor, madre soltera, padre soltero, separado, viudo, umíva umi mba'e ojekuaapaitéta hína, a ver. Upeichaite, Luis, upeichaite voi. Ha iñimportanteteíko la Censo Nacional de Población y Vivienda, péva topa porã che. Solamente ko upéi ñaha'arõ la resultado umi aje la beneficiami. Ha péva jarekótama hína cambio del gobierno ko 23-pe ko 30 de abril ko ojevotátama la elecciones general pues oñecambiátama la gobierno aje, pero upéingo la oúta hína, ha pe oúta hína ikatúma oejecuta un proyecto favorable obeneficiamíva la habitante del país, yo que ndahetaitei ko la ñaime la jaikóva la ñane retãme, heta ko ñaime la paraguaya, paraguayo, pero ñane sarambipángo, jahapángo mombyrymbyry aje, entonces ko heta la hetave la nañaiméi hína la ñane retãme aje la ñane rógape, ha umi mba'éko la oikuaaséva la Estado paraguayo, ha iñimportanteteíko che irũnguéra la ñamo ñamopa'ũ chupe la ñane okẽmi, ñamog̃uahẽ ñande rógape ha tojapo ñande hikuái la preguntami aje la okorresponde. La heta pregunta ningo la censista ojapo, chéngo ya hetáma ahasa la Censo Nacional de Población y Vivienda. Ha'e solamente con la ñane gobierno ojavy'imi la ombokatu la entre semana, pues peteĩ profesora se discuti pues ore ojapo entre semana nde voi he'i che hasýva entre semana. General Rodríguez, Andrés Rodríguez mandato guive ojejapo va'ekue la Censo Nacional la entre semana. Pero General Letrone tiempo-pe ojejapo va'ekue los días domingo. General Letrone mandato-pe la cadena paraguaya de radiodifusión oĩ va'ekue las 12:30 a las 7:30 de la tarde ha upéva oñeanuncia va'ekue la Censo Nacional de Población y Vivienda oikóta tal día, tal fecha, día domingo. Péa la ojejapo va'ekue la época de General Letrone. Entonces noñe amolestái va'ekue la si la domingo opytu'uha ára oĩ aja pe pytu'uha árape ha'e odecreta va'ekue la Poder Ejecutivo ojejapóta la Censo Nacional de Población y Vivienda. Ha upéi pe Censo Nacional de 92-pe katu ja oikóma va'ekue peteĩ día jueves. Va'ekuéma General Rodríguez tiempo. Ha upéi oñepyrũ la ndojejapovéi la domingo, ojejapóma la entre semana. Ha umíva ko odiferencia, che amombe'umínte che ahasa va'ekue ha aikuaa va'ekue, amombe'umi la audiencia-pe itujavéva ha che apicha tuja che porte pegua oikuaáta hína che he'íta cherehe ndaijapói upéicha va'ekue. Ha che amigo mi Abel ahenduse che tortoli. Che todo día ñahendumi ahí mitã Genaro pedido che mba'aka ijysapy ha che katu che tortoli. Ha che tortoli opu'ahía hína che auma nde reko hína ojepu'ahía el vivo. Oĩko la che tortolita ha oĩ la che tortoli. Ha pe che tortolina che la ahenduse. Ha oĩko hína rehendúpa tortolami oĩ hína opu'ahíva Mba'éiko upéva Alfonso González, imba'epu aty guasu. Ha aguyje che amigo ha ñag̃uahẽ ñande ógape la censista-kuéra ha jarrecibi chupekuéra con mucha amabilidad ha ña'íakupycho guive japytami ñande ógape. Néi aguyje ndéve. Apéicha ñane angirũ Luis Alfonso he'i ñanemomaitei ajepa ohendúva ila tembiapo porã oho oguata'imi. Porã ko pe aja aguata'imimi chupe ko derma javéngo ou porã pe ñande salud-pe ahí la jaguata'imimi la caminata jajapo. Bueno, ha iporã ko py'aitemi ko ikundaha ñande ravo jaguerekóma 5 de la mañana un minuto. Ha opu'ãma ñane irũngue aja oñembosako'íma. Sí, pues. Ya henduve purahéi jaguerekóma hína che mbaraka ysapýva uno por uno amombe'úta la che jopýva piko hína, eh. Ñande purahéi. Che mbaraka ysapy alesóra pytũguýpe Ajapo nde rogaguýpe añatõi che mbaraka Aipota che perdona ko atrevimiento ajapóva Ajureko mala zona la ne sueño amolesta Tuichaitéramo jepe upe tranquila rekehágui Epu'ã upe nde rupágui tuichaite reñamolesta Ko'ã che marakasa ndaiñakã ohesapýva Ha che katu tesaýpe ndojahu ko che rova. Ha péina ko añandu orevéva pytũmby Osẽva nde rogaguýgui che rovámi oipejupa Ha umi ne ángel porã ñakãngyta rehe orekóva Nde rehe oñangarekóva ipochy ha nde reja Ndaikatúinte arremedia Consuelo ndarekovéima Che kuguýpe ndajavéima Ñe'ẽita ndéve g̃uarã Ko'ãse marakasa Ndaiñakã ohovaysapýpe Ha che katu tesaýpe Ndojahu ko che rova. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Kóina hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. Uno por uno amombe'úta la che jopýva, la añandúva che korasõme reho guive. Ikebrantoso la jarekórõ la jahayhúva, la deseáva pene presencia reikotevẽ. pojováipe nera'arõvo. Ndakehapáivo pene presencia reikotevẽ. Apenaitende kóva ko estrofa akrivipáta, che sa'ymi ndaikatuvéima ajapove. Nde pe'emírõ che socorréta ne mborayhúpe, mamo oimehápe la ne presencia reikotevẽ. Che tortolita pero ha'éva che Tupãsy Ikonimba depende de batalla Verapérame ko che amoĩva che mangaisy Pero jamás ko che ndaikatúiva roity hese Por fin ahora va a escucharte como te quiero Te daré alas en purahéi ajévare Para decirle che py'aitégui Virgen del cielo Sin condición ko ndéve ame'ẽne che rekove. Consuelo mina me'ẽna chéve che tortolita Che rayhumína pene ma'ẽmente jepeve No seas ingrata con quien te adora che tortolita Ángel bendita pene irũmínte che aikose Llorar quisiera de alegría che tortolita Oimemiháre ko nde ypýpe asy peve Haga mi diosa lo que te antoja de mí mi vida Estrella mía sin mba'énte che rekove. Aroporaheta Vilma Graciela imarangatu ipehekovemi Iporãvemagui chupe adoráva ndaikatúi voínte arokirirĩ Ndaipóri voínte chugui iporãvéva ombojeguapa pe mburukuja Oiméne ovy'a umi nde vallegua nde sy ha nde ru ne mitã kuña Oiméne ovy'a umi nde vallegua nde sy ha nde ru ne mitã kuña. Oapytãngy ijeheguimínte ha pe iñe'ẽ ko suavemi. Opukavymírõ juky memete nde ha pe ima'ẽ ñanemopirĩ. Ajépa vy'áne tapicha yvypóra peichagua ipo'órõ iporãva yvoty. Ha ropurahéi Vilma Graciela ipu porãgui aguerohory. Aropurahéi Vilma Graciela ipu porãgui aguerohory. Hi'ãmínte che che po'a ko'ẽta ha pe. ijypýpe tajapi chymi. Iñakãrangue hũvera omimbíva ha pe ipire morotĩ asy. Hesapemínte che Vilma Graciela ko che purahéipe romomaitei. Aipota hendu mama oĩvéva nde anohẽva verso guarani. Aipota hendu mama oĩvéva ndéve anohẽva verso guarani. Javy'a okaraháre hetave mba'e oĩ. Pe pytũmby og̃uahẽre jasy oisapepo'imi. Nde che rete ipirĩ ha mba'e arohorýgui. Ha og̃uahẽma ka'aguýgui pe yvytu kangymi. Lechúsama oñe'ẽ avei korochire mombyrýgui ñahendu. Upérõ aipokyhyje ni michĩpa añandu. Upérõ aipokyhyje ni michĩpa añandu. Upe ñu rehe ñahendu peteĩ osapukaipa, Jakavere ohasávo ipekópe che peju, ha pe ñakyrã guasu ombopúma pe ituru, oanunsia sandiaju maymáva kóga peky. Heta mba'e oĩvéva yvypóra apytépe ndaikatúi amombe'u. Kóva ko che purahéi rasani ipuku. Kóva ko che purahéi rasani ipuku. A veces jasy omimbi ko pyhare pykukue, upéi jave ysyry ojegua opa ypyete. Pe jasy ohesapégui ipykukue javeve. Ha og̃uahẽvo pe ko'ẽ kuarahy ohesape. Mba'apohára maymáva oñepyrũ joaite mitãkuéra henyhẽ. Maymáva mbo'ehaópe arandu omono'õ, arandu omono'õ toñakã'apu'ãve. Kuarahy upe jave omimbi pe amo yvate, ha nandi katu oveve yvoty porã maymáre. Ko'ãva ningo ha'e pe kuarahy resape. Tovéma toky rire toipeju yvytumi. Araikuéra oraháma Tupã upéva ojapo yvága hovy jevy. Ha jahecháma upépe jasy kuarahy mimbi. Ha jahecháma upépe jasy kuarahy mimbi. Bueno, ñahendu jahecha jasy kuarahy mimbi he'i ñande Blas Segovia. Blas Segovia ngo ymave oguejy va'ekue ápe jepa. Universidad Popular ha oheja peteĩ CD ajépa ha'e la ipurahéina no cuanto purahéi ko'ĩve. Ha ko'ág̃a ko ha'e omba'apo Ministerio de Industrial y Comercio-pe. Nuestro amigo Marcial eh, Blas Segovia. Ñanemíte che jave jepa. Gerente de consultora Pro Sur y trabajó en el Ministerio de Industria y Comercio. Nuestro amigo Blas Segovia. Ha'e Pirivevýi ha Cordillera gua he'i ñandéve. Ha'e Pirivevýi guáina. Upéva ojapo peteĩ purahéi Che Pirivevýi rohayhu, rohayhu ete rohayhuetereíva. Ñahendumína. Che pirĩve voi rohayhueteíva, peichagua mokõi ndajuhúivarã. Rasa neporã ha rejajaipáva, piro'y vy'a ndehegui heñói. Piro'y vy'a ndehegui heñóigui, Gente maymavéva nderehe oclama. Oime Ñandejára tuichaite mba'éva, Fiesta patronal-pe ñanembyatypa. Che pirĩve voi rohayhueteíva, Peichagua mokõi ndajuhúivarã. Tasa nde juky ha ne rembágui, Gente maymavéva nde rehe oclama. Gente maymavéva nde rehe oclama. Vy'a ohupúgui ndeheguiete. Oime ku San Blas mba'e oguerúva. Ha oñangarekóva péicha oiko hag̃ua. Che pirĩve voi rohayhueteíva, peichagua mokõi ndajuhúiva'erã. Péro ereme'ẽva ko ñane retãme, jaiko hag̃ua pe tory ha vy'ápe oñondivepa. Jaikova'ekue ápe tory ha vy'ápe, che pueblo porãme ág̃ante aha. Pévagui ko'ág̃a ajerure ndéve. Nde jehovasápe tamengoviapa mba'e porã. Tupãgui osẽva nde pype g̃uarã. Hi'ãiteva'erã péicha opyta. Ani umi oúva nemyatyrõségui, upéicha ojapo ha nembyaipa. Japo iporãita nemoherakuãva, Tupãgui osẽva nde pype g̃uarã. Che pirĩve voi rohayhueteíva. Peichagua mokõi ndajuhúiva'erã. Estamos a punto de vivir un momento histórico para el país. Podemos saber cuántos somos, dónde y cómo estamos. Y el protagonista sos vos. Así que en este Censo Nacional de Población y Viviendas 2022, decí AIME. Porque contamos con vos para que nadie quede atrás, tomaremos información veraz y confiable acerca de cada uno de nuestros compatriotas. Participar del censo es tu oportunidad de hacer políticas públicas que nos beneficien a todos. Contamos con vos. Decí AIME y acompañanos a crear un Paraguay mejor para todos. Este es un mensaje del Instituto Nacional de Estadística, Gobierno Nacional, Paraguay de la Gente. Podemos saber cuántos somos, dónde y Umi ñande jahasa'ekue Ñambopyahu ne reju vove Tajahura ne ág̃a ojupe Tajajoayhu ñamano meve Eju jeýna che moirũmi. Mba'e piko che ha'éta nacherayhuvéirõ ág̃a Si che ningo añandupáma desprecio guýpe aikoha Ko'ág̃a ramo g̃uarã ñane mborayhu jopáma Ha nde katu repytáma vy'ápe reiko hag̃ua Oimérõ ra'e añete ymavémi che rayhu Sino la gente juru oike ra'e nderehe Jepeve ningo añete rasaite che mboriahu Ha upévare nde ju reñemyrõ che ndive. Ko'ág̃a péina añandu sufrimiento de un bohemio Ko yvy ári el infierno che rekove remoinge Umíva che amerece ndehegui ramo el premio. Esperé algún consuelo, mba'asýmante oime. Máke che péicha aikóta aclamávo nderehénte. Ikatuva'erã upéinte che mba'asy reigua. Upépe ere hag̃ua de que yo fui inocente por causa de esa gente ya yo perdéma ñande. Che ha'éra nde rayhuha. Nde ha'éra che irũrami. Aretéma jaiko ñemi. Ko'ág̃a tojekuaa. Og̃uahẽma ningo el tiempo. Ja'évo jajayhuha. Quebranto ohasava'ekue. Vy'ápe tahekovia. Quebranto ohasava'ekue. Vy'ápe tahekovia. Nde ha'e la che yvotyrã. Ha'émi va'ekue voi. Ko'ág̃a ramo g̃uarã. Umíva oñekumpli. Che symi rekoviarã. Jaháta nde chendive. Adán y Eva rire. Ñande la hekoviarã. Adán y Eva rire. Ñande la hekoviarã. Bueno, iporãna ñandeko ñane rembiapo rupive ha ja opytáta ñane rendakuépe día a día Telefuturo. Ajépa ára he'i ñande ñane angirũ Javier Silguero oimemo'ãiha en vivo pero opytáta día a día Telefuturo ñambohasáta hína a partir de ahora. Ha rupive tembiapo agua kai'uhápe purahéi ha ko'ẽramo jajetopa jeyta ha ja og̃uahẽramo la censita ñande rógape ja'ehaguéicha jarrecibi porãitéke. Ha que ndoikói ñande Telefuturo hína aiko. Pero bueno, ñande ñamohu'ãma mba'e katu ñane rembiapo kai'uhápe purahéi ajépa. Sí, pues. Ya oikótama hína. Ha rupive tembiapo ha ko'ẽramo jatopa jeyta angirũkuéra.